Bueno gente, ahora mostraré las pruebas de que vídeos de Slime hace SP4M. Solo miren esto. Y como ven, vídeos de Slime hace spam y no es ninguna multicuenta, que claramente se ve que es el bueno. No volveré a hablar del tema hasta ver lo que hace Amin Galaxy. Bueno, un abrazo fuerte, adiós.